Zoo na, nyob zoo rau nej ib tsoom phooj ywg sawv daws na yom. Hnub no uas kuj tau tuaj tim liaj no yom. Nej saib na, cov liaj no tej txhia kuj ntsis tas lawm, tej txhia kuj pib cog thiab yom. No daim liaj nyob rau ze ze zos xwb kuj tsis deb. Kuv tij laug lawv kuj npaj tuaj pw yom, ces kuv nyuam qhuav tuaj kiag, nyuam qhuav tuaj txog ntua ces cov no yog cov yub kab na yom. Ub, ntshe tau hle khau, yuav pais puag tid. Ub, me ab ntog no thiab, sawv los li ne, sawv li. Cov no yog daum cov na. Cov no yog daum cov. Lawv cog pub nram no thiab, lawv ib txhia cog pub nram no yom. Lawv cog pub nram no. Lawv nyuam qhuav pib cog hnub no, lawv li Hmoob li ntawd. Peb li ces nyuam qhuav pib ntsis xwb. Nyuam qhuav pib ntsis xwb, cov no yub kab kuj loj kuj zoo rho thiab yom. Ces hnub no tej niam lawv cog nplej teb pem tas ces lawv yuav los, dab tsi, lawv yuav los rho yub kab no yom. Lawv qhov thiaj mas cov nplej teb pem nws tsis tuaj ces lawv pem ntxiv na yom. Cov nplej teb tid nws tsis tuaj ces lawv pem ntxiv. Cov no daum li, daum twb ntsis yuav tas thiab yom, tej zaum tshuav ib zeg ntawd xwb, tshuav zeg tsheb nyob tom plaws tau xwb. Thiab tsev no tej zaum ntsis tseem tsis tau laib yom, tseem tsis tau tiaj heev. Ua yus, nplua tiag tiag. Ntuj nyuam qhuav los nag sawv ntxov na yom. Sawv ntxov no thaum 7 moos ntawd ces ntuj nyuam qhuav los nag. No, cov no na, cov txij kiag ob zeg tod rau pem tus ntswg pas ntses pem, mus rau pub pem, pem kuv tij laug ntsis pem yom, ces yog cov qhov peb ua yom. Xyoo no yog daum, peb xob daum li liaj ua yom. Daum tsis ua ces daum muab rau peb ua. Nplog lwb li. Peb saib na yom, coj nej peb saib seb zoo li cas na. Kuj tsis tau thaij thaij li thiab yom. Vim tias tsis tau, ob no ces muaj sij hawm los xov tooj tsis muaj nyiaj ces txawm koj thaij laib los koj yeej tso tsis laib ces thiaj li tsis tau thaij li. Ces hnub no ces xov tooj ho muaj nyiaj me ntsis ces kuj yuav thaij tso rau nej tau saib na yom. Kuj yuav thaij rau nej tau saib thiab. Kuv tso kuv rau nej saib thiab ne yom. Hello, hnub no uas tuaj tim liaj no yom. Ploj ntev tas tas li na. Tom no nej saib, pais saib pem yom. Pais saib pem kuv tij laug ntsis liaj li cas lawm yom. Pais saib na, kuv tij laug nkawd kuj ntsis tas cov no thiab. No kuj ntsis tas thiab, txij ze no pais rau pub tom no, pub pem no yom. Kuv tij laug kuj ntsis tas yog plaub zeg na yom. Plaub zeg tseem tab tom pib ntsis zeg thib tsib. Kuv tij laug nkawd ob leeg xwb yom. Kuv ces kuv yeej pab tsis tau nkawd ces nkawd ob leeg ua na xyoo no. Xyoo no nkawd ob leeg mas sab txhia xyoo mas peb plaub kwv tij, peb plaub kwv tij sib pab na yom. Ces poob rau ob xyoos no ces nkawd ob leeg xwb, ib tug mus kawm ntawv thiab ces tshuav nkawd ob leeg. Ces tej thaum peb phauj ob tug tub kuj tuaj pab thiab yom. Lawv, ces hnub no lawv ua lawv li tsis tau tas, lawv ua lawv tseem cog lawv li yom. Ntses no nag hmo thaum tsaus ntuj lawv tseem ntsis na yom, no tsaus ntuj ces lawv ntsis ces sawv ntxov no lawv kuj los muab ntsis tas thiab. Rau ob zeg no ces nag hmo lawv nyuam qhuav tuaj ntsis nag hmo no xwb yom. Tuaj ntsis nag hmo no xwb, muab liaj av nplaum nplaum thiab ces tsis zoo ntsis kiag na yom. Liaj av nplaum thiab ces tsis zoo ntsis kiag. Koj ntsis ces nplaum nplaum tsheb ces nqa tsheb sab sab, tsheb hnyav hnyav, sij hawm tsheb luam av no nyob rau hav liaj no mas tsheb hnyav tiag tiag li na. Nws nyob rau cov liaj, yog cov liaj av tsis nplaum ces kuj zoo ntsis thiab. Yog liaj av tsis nplaum kuj zoo ntsis thiab, kuj ntsis yooj yim thiab yom. Thiab cov liaj tej zeg dav, ho cov liaj tej zeg me no mas thaum koj thaim koj ntsis mas tsis zoo ntsis thiab tsis zoo thaim kiag yom. Tab sis thaum koj cog ces ua hais koj cog tsis tshua sab na yom, koj cog kiag ib pliag ces twb ti ntswg lawm yom. Niam lawv cog nplej teb rau cov saum no yog liaj thiab tab sis mas nws tsis muaj dej, nws siab dhau tsis muaj dej ces niam lawv thiaj li cog nplej teb rau yom. No ces cov qis qes no ces thiaj li, cov qes no thiaj li muaj dej ces thiaj li ntsis thiab thaim laib yom. Ub, pem no tsis muaj dej li, ntsis nyuaj. Muab daim txiag coj khi rau thiaj tau caij yom, ntsis mus deb deb thiaj tau caij. Yog ntsis ze no ces tej tsis tshua laib caij. Thiab kuj pab siab av siab siab le le. Siab av siab li no yom, ces kuj yuav tau tsuj daim txiag ntawd ces kom tus khaiv tus zuag ntawd nws poob qes ces kuj pab yawm av kom ua kom cov av nws tiaj tiaj yom. Qhov siab ntawd ua kom qes ces kom cov av siab mus rau qhov chaw qes. Ua liaj no mas yog tias ib cov liaj, tej zaum no tseem yog liaj tshiab xwb yom, yog tias liaj qub no tej zaum kuj zoo thaim thiab zoo ntsis thiab. Liaj tshiab no ces cov av nws tseem tsis tau, tsis tshua zoo thaim ntsis ua cas yom, cov av tseem tshiab tshiab ces av tseem, tej qho tseem nplom heev ne. Yog ib leeg ua mas ub nyuaj. Kuv ces xyoo no kuv yuav los, xyoo no ces kuv los zov me ab xwb. Kuv yeej pab tsis laib lawv ua dab tsi ces kuv zov me ab nkaus yom. Zov me ab rau lawv, ces niam tij lawv kuj pab niam rho yuav kab thiab, pab niam ua rho yuav kab thiab cog liaj no yom. Ob niag tij laug, ib niag tij laug, niag tij laug hlob no, ho niag yau, niag yau niag ntawm no yom. Nkawd ob leeg kuj muaj poj niam tas lawm, muaj poj niam tas muaj me nyuam tas thiab. Nkawd kuj tau me nyuam txiv lawm, nkawd kuj yog me nyuam txiv lawm thiab. Ub, tshav kub li thiab yom. Tus puas pais nam xe da? Pais nam xe da ba? Pais nam xe mas ceeb na, mas ceeb khaj nqaij. Dej tsawg thiab yom, yog dej ntau mas kuj tsis nyuaj li thiab. Dej tsawg ces nws ntsis ces muaj ntsis nyuaj no yom. Cov pem no ces ntsis tas lawm muaj dej yom. Muaj dej ces yog no. Ntsis no ces, ntsis liaj no ces koj muab av do mus do los kom av tawg tas xwb yom. Av tawg tas yom, yog cov liaj av zoo zoo ces koj ntsis ces av ces yeej mos mos na. Thiab cov liaj muaj muaj dej, thiab cov liaj nws tiaj tiaj na yom. Lawv cov pub nram no, lawv cov pub nram no ntsis lawv zoo nkauj thiab na. Nyob deb deb. Lawv cov pub nram no, nram qhov lawv cog dub dub nram no mas lawv ntsis lawv zoo nkauj thiab, lawv liaj tus tus na, liaj tus tus, liaj qub liaj ntev ces liaj tus tus, liaj zoo zoo, av zoo zoo, zoo thaiv zoo ntsis heev yom. Cov no ces yog cov ntses liaj tsis muaj dej ces muab cog nplej teb. Twb tuaj tuaj lawm yom. No kuj yog yub kab thiab. Yog peb li thiab, kuj tsis paub thiab. Sij hawm lawv tuaj cog ces kuv yeej nyob zov tsev xwb yom. Nyob zov tsev tsis laib tuaj li yom. Ces thaum ntsis no ces tsis muaj neeg zov me ab lawm, yam lawv caij maj caij rawm ces lawv maj ua ces kom kuv tuaj zov me ab rau lawv. Ces sij hawm no ces kuv yuav rov qab pem nram tsev nrad pem zov me ab lawm yom. Cia ib chim noj su, yav noj su tej ntawd kuv mam rov qab tuaj thaij tuaj tsom kuv tij laug nkawd ntsis liaj rau hauv rau nej saib dua na yom. Ntawd kuv rov qab lawm, sib ntsib dua, bye bye.